Ibuyile ke ishow ebizwa ngoba Isencane le ngane for uSeason 7. Naw ke kuSeason 6 sagqibelana apho umama kaThando wayethukene noSiyacela. So ngoku ke sibabona beplana i-meeting ifamily yakulo mama kaThando kwaMsomi nabantu bakwaDlamuka. Hayi ke sababona ke bethetha nyani komakaThando no-brother bakhe uthi ufuna uSiyacela adibane nabantu abachamayo bemile njengaye. Hayi ke nyani baya ke pha hayi kufika kwabo kwabe kuxatyanwa wabe umakaThando bawonishile uba ze niyazi ke ba uThando nganijikela pha nina nithi nithethelela yena ba uSiyacela makaye kubethana naye okanye uhlukumezana naye uThando asuke anijikele pha. Thetha uba mna ndethuke into abaye bayithetha kwidayari xa uThando wakhalazela into yoba umamakhe afike pha emzini wakhe uThando eshushu. Uyabuza ke uba ngumamazalo njani lo ufika emzini womntanakhe eshushu. Yinto ke eyenzeka kule season iphelileyo ngokuya i-birthday yomntana kaThando noSiyacela. Waziphendulela ke umama kaThando echaza uba oomama aba bakwaDlamuka bona kuqala bayasela. Lo ke usecam komama kaThando nguNeli oyitshomi kamama kaThando, naye ke ebehambele uya kule meeting nabantu basemzini kaThando. Wathi ke omnye womamazala bakaThando uMashange ongowapha kwaMsomi wathi ucela uba uNeli aphume ngoba into yefemeli le. Anti umakaThando ke ngoku befikile nehamba no-brother bakhe bakwaMsomi and then ingabantu bakwaDlamuka ke ngoku namakhosikazi angapha kwaDlamuka. So kwathiwa kuyacela ke ngoku uNeli lo itshomi iphume. So yiloo nto ke nibabona ingathi banomsindo apha babhizi ba ooMashange basela iSmirnoff ubutywala bamadoda. Khangaphume ke phofu uNeli usuke waligqabi yena kuqala wenyuka apha. Yayiloo nto ke kuloo meeting kwabe kusiliwa yaba yilambhoqeni yaziyo ke mntakabawo. USiyacela ke na ke uphele ephuma wayishiya lo meeting ngoba uyayibona uba ingathi ayibheki indawo. Wabesithi ke phofu ebengayoyiki nomnye kwababhuti bakaThando okanye kwabamalume bakaThando bebepha. uThando ke washiyeka zama ucacisa kodwa ke ngoku ifemeli yakulo mamakhe yabimbona uba uyathethelela kwathiwa udlisiwe uThando wagqitywa kudala ngabantu bakwaDlamuka. Yiloo nto engolahlobo angalo. Eyona nto yethukayo ke yile kaThando kuba kuthiwe naye uyaphuza and then kuthiwe ke ujike sele etshaya uSiyacela besemfundisa notshaya intsango. Hayi bethunani uSiyacela, ngubani umntu ofundisa unkosikazi wakhe utshaya intsango bethunani? But anyways, khanikhe naba nicinga ntoni ngale video. MamGobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.